Tin Rosie. Atras bo ta wak un match preview no pasobra mas zero ama bo tin locual ta Brazil fanaticonan di Brazil tin mixed feelings nan ta contento pero no contento ami sa Maus kita kiko mi sa si mi ta contento ruman ami como fanatico di e team blauw e otro team blauw e blauw cla. Ma no, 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 no si ta contento, no si ta, mi ta mas cu satisfecho. No wega no. Aribo, mi tin mas fanatico di e team blauw cla cu blanco aki den. No, aribo, tranquilo, tranquilo. Mi tin Rosie tambe, pa nos por conversa un poco riba paketenan cu Maduro Travel tin pa nos. Rosie, conta, conta, bon tardi. Bon tardi Brian, conta cu bo, hopi dia. Hopi dia, it's been a while, pero nos tey, nos tey, nos tey, ke men Pa nos un placer di tin bosnan bek hunto cu nos. Conta mi, conta mi, ora cu bo ta ey cerca nos, pasobra tin noticia, vakantie, ma ya caba ta preparando pa e e locual ta esnan cu ta bayendo cu boso pakete di di Orlando. Hopi ta esnan, mi mi mes conoce algun personas di cerca cu a tuma e pakete y ta bisa, ey bos aki, nos ta bay, nos ta bay have some fun, sigur sigur. Pero mi ta imagina cu tin mas pakete pa nos oyentenan tambe cu ta. Sigur, sigur Brian. Bo mes sa semper a nos ta traha delantá, nos ta purba saka kosnan leuk pa nos klientenan por haya konan diferente. Bo sa ku no tur ora ta e meun kaminda, pero Orlando semper ta keda Orlando ke men. Ni ki bo hasi tur vakansi nos tin un grupo ta bai, awor ki men nos tin lugá habrí pa desèmber pa esunnan ku ke bai pasa Pasko aya abou. E ta, e ta meskos ke otronan, un pakete kompleto, inkluyendo ticket, transporte, hotel, parkenan. Bo mes sa, si e kliente ke èt un outo e por agreg'é tambe, si e ke èt mas parke tambe por. Dus eseinan nos tei, nos tin semper. Asta nos ta casi cla cu esun di Easter otro aña. Hopi bon. Eigenlijk e ta cla caba, ta dice flyer no a sali ainda. Esey tambe si hendenan cu ta interesa pa boek delanta, nan por cuminsa pasa, pone nan deposit, cinco shen florin, nan por paga, nan tin mas luna e ora pa nan paga poco poco. Ya e ora pa januari, fin januari nan a kabi paga y y y nan tin ainda dos luna pa pa spaar pa pa zakgeld. Eso, eso, Luciamo, tremendo. Tremendo. Aparte di Orlando, tambe tin pakete otro, tin tin esnan tambe ku ta gusta destinacionnan den Sur America. Mi ta imagina ku bo tin paketenan tambe rondona di esaki. Sí, sí, nos tin varios pakete den Sur America. Por ehempel, awoki nos ta sacando, mi no sa si bo sa ripara, pero nos ta sacando un par di Pakete di konsierto na Bogotá. Pasobra nos tin un bon tour operator einan ku ta provide nos ku tur e servisionan. E ta kumpra e ticketnan di konsierto, depende loke ku e kliente kies, si e kier preferensial, si e kier platea, si e kier VIP, whatever e ke sinta. Nos ta, nan ta regel transport, hotel. Bo tin bo desayuno diario. Dus awoki mes nos tin dos pakete na Bogotá pa fin di aña aki ainda ku hendenan por book. Nos tin Eros Ramazzotti ku ta bai ta na Bogotá 21 di novèmber. Dus e pakete ta traha di 20 pa 23, pero naturalmente si e hende ke keda mas, e por keda mas. Ta djis nos ta agregá e E anochinan extra e ora na djele. Nos tin dia 28 di november Maná tambe cu su cu su concierto Vivir sin Aire. Tambe na Bogotá. Esey nos a cabi sa ke awe, dus esunnan cu ta interesa por wak riba nos website maduroTravelAruba dot com. E ta bay worde promoted tambe sowieso riba Facebook den e dianan aki ke men Esnan ku ta amante di bon músika, nos tin dos konsierto bendiendo na Bogotá, Eros Ramazzotti i Maná. E e ruman, e e, tremendo, tremendo mes. Eros Ramazzotti tambe lokual ku ta Maná, ma basikamente esnan ku lo kier konektá tur dos nos. Mi ta wak ku eigenlijk bo tin 20 i of e rango ta di 21 20. ku 28, ke men nan por keda pa tur dos. E e. Sí. Un hende ku kier bai wak tur dos, nos por regel'e. Tremendo, tremendo, tremendo mes, tremendo mes. Pa nan por hasi esaki, kiko ta lokual ku tin ku tuma kontakto ku boso nan, pasa ofisina? Kiko ta e manera mas fásil pa nan por kumpra nan nan paketenan en todo kaso? Awèl sí, nan por pasa ofisina, nos ta habri djaluna pa djabièrnè, di nuebe or pa sinku or i mei, stret, sin break mèrdia. Stret, sin problema. Sin problema, bo por pasa den bo break. Nos ta available sowieso riba telefon, sinku binti binti ochenta, nos website, nos Facebook Messenger, email info at maduroTravelAruba dot com. Kualke un dje medio nei nan por nan por usa, pasa personal, e deposit ku nos ta pidi pa e konsiertonan por ehèmpel, ta e preis di e konsierto. Dus e ticket ku bo a kis, e ban bisa si e ta kosta treshen florin, esei ta bo deposit e ora, pasobra nos tin ku kumpr'é di biaha i e ta bira non-refundable, no? So dor ku e ticket ta wòrdu pagá mesora. Anto e rest di package, ban bisa bo avion, bo hotel, eseinan bo por bo por paga nan despues si bo kier. Entonces e ta e cliente ta dicidí. Ok, ok. Esei ta locual ta paketenan pa november, cu locual ta bira conciertonan. Bo tin paketenan di crucero tambe, mi ta wak en todo caso, locual ta un di esnan nobo. Bo tin MSC World America tambe cu bo tin paketenan cu bo ta vendiendo. Esnan cu kisas lo kier bay crucero pa en todo caso, kico ta e paketenan cu tini pa esaki? Awel, actualmente nos a saca tambe recien e Vakantie di Easter otro aña. Nos a bolbe saca un MSC World America Cruise. Pakete completo, avion di 25 di maart pa 4 di april. Bo ta keda dos anochi Miami na Hilton Garden Inn, Miami Airport Hotel. Tin desayuno inclui. Di ahí bo ta haya bo transport, bo ta bay port. Bo ta keda shete dia riba e barco. E barco aki su ruta ta, e ta sali fe Miami, un dia riba lamá, pasa Isla Roatán, Honduras, Costa Maya, Mexico, Consumel, Mexico, un dia riba lamá, despues. Cozumel, dushi, ja. Aha. Despues e prome ke yega bek e ta para na Ocean Cay ku ta e MSC Marine Reserve Island na Bahamas. I despues e ta kaba bek dia tres na Miami. Nan ta buska bo, bai bek hotel, bo tin un ultimo anochi einan ku bo por kabe hasi bo last minute shopping i djei bo ta bin Aruba bek. Tremendo, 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 tremendo. Esan ku ta bon amante di di beach en todo caso, kere mi diferente di e stops incluyendo Cozumel tambe. Si bo nunca bai Cozumel, La mas bunita tin basta all inclusive resortnan tambe ku bo por book. Mi sa si bo ta bende e diferente excursionnan tambe. Esei ta posibel? Si. Na, aha, nan por kumpra e shore excursionnan tambe via nos si nan ke. Ey, kompleto ruman. Check out lokual ku Maduro Travel tini. Mi rekomendashon ta esan ku tin lokual ta e all inclusive resortnan ki nan bo ta pasa ful un dia trankilo banda di lamá. Mi ke menti tin tin di nan ku tin all you can drink, all you can eat tambe. Dus krusero ta algo esei. Ami semper ta bisa, krusero ta vakansi, ruman. Ora bai krusero, kere mi, vakansi bo tin, bo no tin di wòri ku nada. Kere mi, pasobra tur kos ta taken care of en todo kaso. Dus e ta paketenan en todo kaso di lokual ta MSC tambe ku tini. Sí, nos tin. Dus esei nos tin traha kompleto, ku avion, ku tur kos. Kompleto, ruman. Pero Doló di kabes no tin. No, ni un doló di kabes. Pero souiso nos tin tur krusero eigenlijk. Nos tin awor aki tambe tin un special di Holland America Line. Ku ta un pa bo book promé ku dia 23 di yüli, bo ta bo ta haya un pakete all inclusive na un special deal. Tin vários ruta, tin den Karibe, Mexico, Panama Canal. Eseinan tambe nan por pasa personal, haya mas informashon. Anto ya, Kalke otro cruise line ku nan ta deseá nos por bende. Tremendo, tremendo. Panama Canal ta un riba bucket list di hopi hende. Sí. Esaki ta algo sigur lo lo ta zona mi nice pa por experiencia un dia tambe. Sí, mi ta kere ku sí, mi Sí, tambe lo sí, sí, haya mi esei nunca great. Ama wak e Panama Canal un biaha pero nunca pasa dor di dje, entonces esei ta un experiencia completamente diferente. Correcto, correcto. Ma como ta full un dia ta, no? Ta manera. Sí, anto bo ta e barco ta subi, Subi, despues e anto barco ta baha bek, e ta e ta e ta E ta manera parse mi un tiki eng, pero mi ta kere interesante. Eh, tremendo, tremendo. Lucia. Wow, Rosie, ke men for di pa paketenan di december. Meneer ko menciona Orlando na december. Esnan ka bai un biaha, lo gusta bai mas biaha tambe. Uh, ma kora bon ku Pasco na Orlando ta kieto. Ke men si bos tin uh, lokual ta aktividatnan tambe. Uh, Paco esaki ta tremendo, tremendo mes. Ma banda di esei bo tin conciertonan tambe den november, paketenan di barco. Conta cu Sea Jazz Curaçao. E ta bayendo hopi bon. Ya, e luganan da riba avion si ta por bisa limita. Tin algun luga aki aya bo por haya ainda pa bai pa e buelo. Pero nos tin, dus si tin hende ka cumpra buelo caba, anto nan mester di e karchinan. Nos ta bende e karchinan so tambe, no? I, i, ok. Pero e, nos ta bende e pakete di tres anochi, ke men nos no ta bende uno, uno, uno. Nos ta bende e three nights, dus dja, Ok. djaweves, djabièrnè, djasabra. Si bo ta kumpra esei so lòs, e ta 786 pa persona. 786 pa persona. Wow! Pa tres anochi. Es tremendo, pa tur tres anochi. Ven aki. Wow, tremendo Rosie. Hopi informacion pa nos comparti pa nos radio oyentenan seguramente. Ma mi ta laga espacio pa bo invita Aruba completo yega cerca bosnan na bos oficina tambe. No lubida cu ya, esnan cu kisas tin hopi tempo sin bay Maduro Travel, nan schuif no. Ma unda tabata, of ya, unda ta bay bira Bull Chance awor aki nan, bo ta bin aden. Bo tin net banda di Island Grind, bo ta haya bos oficina. Bo ta buska bo koffie y bo ta bay di biaha, di biaha seca bosnan. Treat bosnan dame aki, pakiko no? Si, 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 nos no ta mind, nos no ta mind haña un Basha specialty treat. coffee. Nou, Rosie, mi ta laga espacio pa bo invita Aruba completo pa nan por yega seca bosnan, explora diferente paketenan cu nan tin y tambe servicionan cu bos ta ofrece pa asina ki nan haci nan vakantie, ma un vakantie tremendo. Aha, masha danki Brian, mane semper pa e oportunidad ku bo ta duna nos pa nos traha huntu promoviendo nos produktonan. Nos t'ei pa nos klientenan, kualkier otro pakete ku bo ta interesá ku bo lo ta deseá pa nos yuda bo kuné, nos t'ei, nos ta disponibel. Nos ta un phone call away or un visit away. Tremendo! Esey ta! Duro traba, ma tremendo! Rosie, nos ta pendiente pa mas di locual bo santini, sigur pa Aruba completo. Y ma all the best ke paketenan, ha? Danki, hopi danki. Eso, tremendo! Esey ta, Rosie! Asina duro traba. Mi ora cu nos tin di biaha, nos ta.